A su dannu puru sa bregungia, su Casteddu est cun totu e dus is peis aciuvaus in su fangu, sempri prus in basciu. Cun su Napoli, peus chi mai. No si cumprendit prus su babbu cun su fillu, chi andat a dereta e chi andat a manca. Sa cida est acabada in sa manera peus chi si podessit pentzai. Acorraus a Assemini dopiant agatai sa gana po ndi bessiri a foras de su momentu traballosu e a s'imbressi s'est strupiau su logu. Pigaus a maba boxi, cancunu narat puru a tzugadas, si funt frimaus prus de prima. Aici a su mancu nant. Traballosu a ddus screi poita funt mesis chi non ndi bogant supa. Sa cumpangia s'est perdia, est scimingiada, non scit ita fai. No funt inotzentis, est genti manna chi depit castiai in faci sa beridadi, non si depint cuai lassendi sa coa in foras cumenti fait su pisitu. Ant sbagliau, totus, ma dogniunu no depit circai cussu de is atrus, ma depit pentzai issa totu. Dogna scusa diventat bona po ndi bessiri a faccia pullia. Custa cida est parta unu getu 'e cais. No est aici chi si fait. A faci pullia si ndi bessit chena pigai in giru sa genti, chena ponni getu in dogna cosa, chena prangi cumenti a pipius. Tocat a atziai sa conca e castiai a innantis. Tocat a ddu fai totus impari. Sa sociedadi de imoi depit pensai a su maistu 'e campu po s'annu chi 'enit. Depit pensai a chi lassai. Depit lassai sceti chi tenit gana de traballai custa terra e no castiai is otus de is atrus. Sa messi est andada mabi, tocat a pentzai a torrai a seminai boghendindi prima s'erba chi no srebit, e puru po arai sa terra tocat a si ponni di acordiu, boe sou no tirat su carru.